Na sensemo ya menyinkwa yegotoke wodi ya Kisii Central imebunge ya Nyeribari chache hase kaunti ya Kisii. Asaba manye baliganigwa negekore kyogo ichane mambia ya lero asumubere bumugaka w'emyaka 55 noyomo. Utokambara bale ne para uyolenge na manyenga mange asumunwa ne chimioro. Na samagoko ne tochi yikagire koba yemeremo. Nyegusira Evans Ondara nigegotebekana gwikuko kwae arenge okore miremo buno murendio botuko hase nyombe yemo yogokondisia na saka nyomba kaye kageita asa korara amanyinga nigatoke gekombe ime obware angewe chimita 10 korwa somobero toka erorenge buno musigari obotuko ase nyombe yo obero yegotoka mbarabari na asarenge gasi na goikera bono nturamanya sababu yogosira kwae otwatigeire abasigari rigere ba investigate batote bigero kende kyagerete agasirio bogima bwae ekorekiga nigo kiagosa bange na bange baobera emiremo na muno iyo burindi wabutuko igento kera chikwerenia amabaga yechigasinse no konyora kurwa saba kuri emiremo bunachi watchman gona ari gosaba bana inchi baruri bagari ororo rigera mubiro ino chori ngorigwe serikali eriwe report igoro yogosira kwae mubere ni gorosi wa sensemeyo n'abanyimbo begetaseni ya Kisii Central bakubwaterana nabo bisa bobotuki wa DCI na oirwa goika sinkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital ochinga kibono botuki bwachakiwe eriko manyigoro yugukwa ko mugako yiga Kurubadiriga seni kyagetembe kurega se bunge ya Nyeribari chache hasi kaunti ya Kisii. Ritrene nguruko Daniel Untiri.